Hello Teknolovers, jumpa lagi. Kemajuan teknologi saat ini sangatlah mempengaruhi perkembangan dunia otomotif. Semua pabrikan otomotif di seluruh dunia berlomba-lomba memproduksi transportasi untuk menunjang kemajuan di negaranya, sekaligus sebagai modal untuk menarik keuntungan di bidang perekonomian dengan cara mengekspornya ke negara lain. Nah, jika selama ini banyak pabrikan luar yang mengekspor alat transportasi ke tanah air, rupanya Indonesia juga tak kalah hebat dengan produk yang diciptakan langsung oleh anak bangsa. Berikut ulasan kami yang harus kamu tahu terkait bus tingkat buatan Indonesia yang dikirim ke luar negeri. Tapi sebelum melanjutkan video ini, yuk klik tombol subscribe dan aktifkan lonceng notifikasimu agar tak ketinggalan info menarik terbaru setiap hari di channel Teknologi Populer. Dimensi. Dikutip dari laman pemerintah Provinsi Jawa Tengah, Sabtu 22 Februari 2020, Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo dan Bupati Semarang Munjirin meresmikan bus buatan karoseri Sivi Laksana yang diekspor ke luar negeri. Bus yang dirancang anak bangsa ini merupakan jenis double decker alias tingkat. Bus tingkat tersebut memiliki panjang 14,4 meter, tinggi 5,1 meter, dan lebar 2,5 meter. Kabarnya, 10 bus double decker buatan karoseri Laksana dari Semarang, Jawa Tengah akan dikirim ke Bangladesh. Interior. Beralih ke sisi interior, bus ini dilengkapi dengan jok yang terdiri dari 45 kursi luxury seat ditambah dengan 1 kursi VIP suites dengan konfigurasi 2 kanan dan 1 kiri. Tak hanya itu, bus tingkat tersebut juga didesain sesuai dengan permintaan negara yang bersangkutan. Misalnya, posisi tangga untuk naik ke atas yang berada di bagian depan dekat kursi awak kabin. Mesin. Bus ini dibekali mesin berkapasitas 13.000 cc, 4 stroke 6 silinder turbocharger dengan tenaga maksimum hingga 410 horsepower pada 1900 rpm atau revolution per minute dan torsi puncak di 2000 Nm. Sedangkan untuk bagian sasisnya menggunakan tipe Scania K41EB 6x2. Fitur. Bus mega tersebut rupanya didukung oleh fitur-fitur yang akan menemani kenyamanan penumpang seperti TV, kulkas, defroster system, dan bagasi yang luas. Tak hanya itu, bus tingkat ini juga telah dilengkapi dengan alat pemadam api dan kotak P3K. Adapun fitur lain dari interior bus tingkat ini meliputi fitur berupa sistem kabin dengan suasana bercahaya, bodi bagasi yang dibalut aluminium, kamera, sistem pintu pneumatik, serta AC dengan sistem pemanas. Tembus pasar global. Perlu kamu ketahui, karoseri milik Sivi Laksana sudah beberapa kali mengekspor bus ke beberapa negara, diantaranya Fiji dan Timor Leste. Sementara untuk seri double decker, ekspor yang dilakukan ke Bangladesh menjadi yang pertama kali. Melihat ekspor bus adalah salah satu realisasi dari komitmen pemerintah Indonesia dan Bangladesh untuk meningkatkan kerjasama ekonomi. Apalagi Bangladesh merupakan sahabat Indonesia di kawasan Asia Selatan. Tak hanya itu, bahkan dalam waktu dekat, Sivi Laksana juga akan mengekspor karoserinya ke Filipina dan Thailand. Harga. Nah, berbicara soal harga, Legacy SR2 Double Decker yang diekspor ke Bangladesh diperkirakan memiliki harga mencapai 3 miliar rupiah per unitnya. Dukungan pemerintah.
Ganjar Pranowo selaku Gubernur Jawa Tengah menegaskan bahwa pemerintah akan mendukung penuh kemajuan dunia usaha, khususnya yang berorientasi ekspor. Sebab menurut Pak Ganjar, ekspor merupakan salah satu upaya mempercepat pertumbuhan ekonomi di Jawa Tengah. Bahkan, ia menawarkan diri untuk menjadi tenaga marketing produk unggulan asal Jawa Tengah ke berbagai negara dengan menelpon para dubes di negara yang prospektif untuk memasarkan produk yang ditawarkan. Wah, pemerintah tak main-main mendukung produk mewah karya anak bangsa ini yang gak kalah saing dengan produk luar negeri. Ini sih emang patut diapresiasi. Nah, itulah tadi bus tingkat buatan Indonesia yang dikirim ke luar negeri. Gimana pendapat kamu dengan adanya hasil karya dari kerja keras anak-anak bangsa yang mampu mengekspor bus mewah ke luar negeri? Ramaikan kolom komentar yuk. Oke deh Teknolovers, seperti biasa sebelum video berakhir, jangan lupa like and share video ini agar semakin banyak orang yang mendapatkan info teknologi terupdate masa kini. Thank you for watching. See you next time and bye.